Harumwa ze nkontso na nkontso za dunia. Waenshio hamwe ntsi yahatru. Tosa na salamu nazimwendeleeni. Kume la handa. Mwenyezi Mungu ngudjo uridjaaliya ukali libiri ha rehema ndugu zahatru. Kume la pvili, Mwenyezi Mungu ngudjo uridjaaliya ukana libiri ha maghfira yahatru. Kume la raru, ralikabili wo usiku mtukufu wa Idi. Mwenyezi Mungu yadjaaliye yarirohule mwa mdro wa jahannama. Apvo nge, ngadjweleleya na makalima ya imani na dini. Woko ikao yadjwendeleya wo usiku wa Idi, usiku mtukufu. Woko ikao yandisao zakatul fitri. Ye zakatul fitri shinu hindri? Riro hapvo, nidjabwe mada ya hele swala Maore. Woko nirene ya shiba harumwa ze nyoyo zahatru. Mwenyezi Mungu yatowe zibayizo hau hundra amani na mwenshi mwe ntsi yahatru. Mada ya raru, ro undjia harumwa filmu yapvira dju, mfumo na kanuo, yatrendelwa ni mnaidjana, mwanamshe wa maha 26. Woko mbabahe, le délégué de la défense, Monsieur Belou, le chef de bande wa filmu iyo, ministre de l'Intérieur, Fakri Mdadabi. Mweniso ze kila zabali ye filmu iyo. Yezo filmu djukana pvahanu, hazo filmu zasa, ye dossier ya Mnyama Djeu. Mada saya, ro mopveta wadjiri djana, hamwe pvapvo Mbadjini, Minuhu, le djidji la Bele Mbadjini Domba. Mzazi wahe Domba, woko ikao, Assoumani Azali, haroha, hakaona madziwani iho, zabala zipate Domba, ngamdjona maelezo zaidi. Apvo nge pvanu maswala mlo kana. Mwenyezi Mungu yadjaaliya. Harike taufiki. Eze neema ne baraka yaho mwezi unu mtukufu unu. Woko ikao ngarombo Mwenyezi Mungu, he hale ndo kaula mwe ardhi, rilawe le kaulu thabit, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Apvo nge, randele kume la handa. Kume la rehema. Kume la pvili. Kume la maghfira. Kume la raru linu. Mwenyezi Mungu yarirohule mwa mdro wa jahannama, risiwone, wala risishe mafushi. Amin. Amin. Apvo nge, le kume la mwiso linu, libingi, wo usiku ya Idi, usiku mtukufu wa mwaha, woko Mwenyezi Mungu, Allahu Jalla Jalaluhu, hatowa siku ndraru za ufumzi harumwa mwaha. Ndo usiku ya Idi wa mwizo tsumu, wahe tsumu, no usiku ya Idi wa mwizo lihadji, neze djumwa, wo leze siku, Allahu Jalla Jalaluhu yatowa ufumzi, warumwa wahe, wavumwe, wake harumwa tauba zindji, na swala nabi zindji, hawo unahana, iho tukawenda iho. Apvo nge, ngapvo nomba zakatul fitri. E zakatul fitri shinu hindri? Zakatul fitri ni swadaka, woko ikao Mwenyezi Mungu hayihantsi, ukana swadaka iyo itolwa ye maharibi ya wandru wa mwizi, hata wa mwiso, nde kabla yahe Idi. Ye mndru katsitowa intervalle iyo, wandru swala Idi ngatowa, wokana towa zakatul fitri, sha watowa swadaka. Na zakatul fitri, inu ngelekezao, haka l'homme est un créateur des erreurs, mwanadamu hakaza makosa, ilekeze, itowe ze nkuli ne makosa mwanadamu wakadjundra wo mwezi wa tsumu yawo. Zakatul fitri inu, inu nganisao ye fraternité yaho maisilamu hamwe ardhi. Hakabatika udjo tseha, na udjo lila, na udjo zimba, sha wanu pia wakaye mwa furaha. Apvo nge zakatul fitri, yonisiwa ye masampanga ya dini, Wamba ukana yo utolwa kilo 2.5 za ntsohole, hawe valeur ya kilo 2.5 za ntsohole. Apvo nge zaka fitri inu, pvwandjia mbambandrano wa makalima na fikira entre Imamu Shafi, rahimahullahu, wanuhu, woko eka madhihabi yahe, ye madhihabi yadunga mwe ntsi yatru inu, ye ngeri parisa mndru hashiya madhihabi mwe ntsi inu, sole ya Imamu Shafi, we lazima nde kiyama. Ye nge dini rini kaza kizaha. Handja mbambandrano wahahe na Imamu Malik. Imamu Shafi hamba hamwe rai yahe, ye zaka fitri lazimu itolwa ye shahula shiliwa no wandru wendji, wandru wawo, ha wendji wahawo. Imam Malik hamba la tsi djau. Ye zaka fitri, ilazimu mndru atowe mapesa. Imam Malik haonesa ukana, ye mana mndru atowa mapesa hindri, yeka wa Komori ngwalao ntsohole. Hali mndru atowa ntsohole, ye mndru wola ngudjo zingamanyiha ne ntsohole ila. Sha eka ritsowe mapesa, ye mndru wola ngudjo fanya shuwa, ye mbali mndru wadjuka witsaha, yapvo liyakiri. Imam Malik yarema wale kotsi. Aka kali mndru atsowa unikwa ntsohole hata hafanya magaza kamili, ngudjo zingamanyiha. Neni kweli yali ngudjo fanya shuwa, ye ngulo mbatse, ye ngulo ndjimbi, ye ngulo ila ntsohole, ufanya shuwa. Apvo nge mndru udjo towa sadaka, zaka fitri, yeka ro swala idi, uheya, watowa sadaka, sha katowa zaka fitri. Apvo nge, ze zaka izo, Mngu aritolea, hauka ze zaka izo, djo karisowa, ye ngeri kana binadamu. Sha Mwenyezi Mngu, haridjalia madhwalimu, ze sadaka zatru ririhondrwao. Pvanu si watukufu mwe ardhwi. Haka haina dhulumlwa wo tajiri. Ya dhulumu na kene mapesa hata, na kene mbe hata, na kene mwizi hata, ye fukara dunia na kiyama. Apvo nge Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam, hamba ye mndru adhulumu santimu ndzima wandru wendji. Kayiri, yeka mndru ana mabandzi 73 wanawashe, yandza bwe nyangu, yana mndru adhulumu santimu ndzima wandru wendji. Ye mndru enda dhulumu milioni, milioni za mapesa. Wanadamu wadjihundra na ukufuru Mwenyezi Mngu hakuu. Yapvo wo mndru wanga mndru hindri. Wo ufukara dunia pvanu kiyama. Apvo ngina shikala kasi matajiri. Uwayi watrenda udjo upasa ufunguwa. Hawemba kafiri upasa wini. Hawemba madji udjo yunwa. Yo ihalalishiha. Rana le pila ula dhuluma. Woko eka wanisha dhala dhuluma. Sho wa dhuluma mswado mro. Mwapana sha sho mro. Apvo nge, yokana madabili wana masilamu. Le suala la Maore. Suala pvwekao, nambuwe mashishiwo, mrenge nyipvamba, mtowe ze nkudi zo mashishiwoni, mwishiye. Arishiyao, arishiyao. Apvo nge mwambiye kana, la nation française est une force amie pour la nation comorienne. Entre la nation française et la nation comorienne, il n'y a jamais ni la fraternité, ni l'amitié, ni la voisinage. Allahu Akbar. Kwatsi. Sortez de chez nous. Allez-vous-en, allez-vous-en, allez-vous-en. Entre chrétiens et musulmans, c'est comme le feu. Allez-vous-en. Farantsa, lalawe, Farantsa, Farantsa. Entre noir et blanc, c'est comme le chat et le rat. Allez-vous-en. Nous voulons la liberté chez nous. Apvo nge, ngamwandzo nimwambiyeni ukana ye Mfarantsa inu mbisi premier ennemi numéro un de la nation comorienne. Apvo nge ngamwandzo nimwambiyeni ukana Mfarantsa wayi narohe hamwe ze nsiwa za Komori za twendzahe. Haukana hamba hari hata wadiama hata yeye de puissance ya reni Afrique, notamment ye Komori. Apvo ndo nimwambiyeni ukana rengo uhuru wahatru 1975 na leo kadjahundra amani hamwe ntsi yahatru, kadjahundra muyenshi hamwe ntsi yahatru, haukana Riri référendum ya quatre îles, hadja rinika trois îles, hakantsi e quatrième, le siwa la nne, hau torturer e Comores, hau torturer e Afrique. Apvo nge leo, ngatsaho wo uria wahatru wa kweli, hamwe ntsi yahatru. Apvo ngamdjo mwambiyeni ukana Mfarantsa woyi, inu adui ya kuu. Haukana wandru matajiri, wakana akili, wanazioni, we ntsi inu hawangamiza piya. Hasibabu ndo utajiri wa bahari, hasibabu ndo utajiri wa hawa, hasibabu ndo utajiri wa ardhwi yahatru. Apvo nge, ngamwandzo mwambiyeni ukana ye Mfarantsa woyi, mumonao, mumwishiyao, ndo ukana ye ntsi yahatru inu, inu ntsi ntukufu hakuu, haka Mwenyezi Mungu hanika utukufu wa dini ndzima, utukufu wa mila ndzima, utukufu wa lugha ndzima, wa rangi ndzima, wa mikwendzi midzima, ze ndrongoo ndzima ndzima. Ye mndru woyi hadja haritsambaza, hautsaha utajiri yadjimilikishe. Apvo nge, ngamwandzo mwambiyeni ukana le suala la Maore, halikantsi, kadjalikantsi haukana ya développer Maore, sha kantsi ha intérêt zahe Canal de Mozambique, hau contrôle yake portuaire yahe Canal de Mozambique, yake yapvo, ya ndo utajiri, pvatsu sisi relawa. Apvo ngamwandzo mwambe ukana Mayotte est une petite Comore peut avancer. Mais par rapport à La Réunion, c'est comme le ciel et la terre. Vous voyez très bien que la nation française est l'ennemi numéro un de la nation comorienne. Ndo ukana ngamwambiyoni, au niveau économique, au niveau social, au niveau politique, au niveau intellectuel, ye Maore, djuwa dingoni, djuwa hama nde ze mbingu ne ardhwi, ye Maore ne La Réunion, ne Mfarantsa ha colonisé La Réunion, ngwambo ha colonisé ye Maore. She Maore, ngwaona namna mweshi wa usiku mbapvi par rapport ne zisiwa za Komori. Apvo ngamwandzo mwambiyeni ukana ye Mfarantsa woyi, wangamifu, ma autorités, wangamiza ntsi ya Komori. Basi eka wafanya omnyifu pvanu, wandru washawe, wo utaliya Maore. Ye Mfarantsa, hapveha jet privé, yapvo warenge wapveha Farantsa. Wanikwa mapapier, wa préparer marteau-piqueur, wadje watimize ntsi. Apvo ngamwandzo mwambiyeni ukana, ye Mngazidja, ye Mndzuwani, ye Mmwali, ulo Maore, wo réfugié de faim. Aka pvwa réfugié de guerre, pvwa réfugié de faim, pvwa réfugié de cas naturel. Apvo nge, wako Wangazidja, Wandzuwani, Wamwali, wadjundro Maore, wa ma réfugiés. Apvo nge Mfarantsa weka ngombo kweli. Le swala lahe. Napve jet privé, djerengwa Komori walo Maore, wapve Farantsa. Wandru waenshi. Mfano, ruono, ye askari ya Mohamed Bacar. Wataliya ha Maore, ngwao Farantsa na La Réunion. Wala Komori, wala Komori. Mfano, ancien gouverneur, wala sa Ngazidja, Hassan Ahmadi. Ne fundi mhuu, yaka pvanu, hama université ya Mvuni, Archimède. Wapashiya, djapawa, wandja Maore, ngwao Farantsa. Apvo nge wa Komori walo Maore, na warengwa wende Farantsa, eka kweli le swala laho. Ngamdjo ngwa djiku. Ono. Ngamdjo ngwa djiku. O Mfarantsa madzi. We madzi, we madzi. Apvo nge ngamdjo ngwa djiku. Yeka ngana réaction, uréagisse. Ndaona ze mbwa zaho. Ngami pvanu wa mliloni. Takbir! Apvo nge, ngamwambiyoni, matso mahara, yo za mna Arabu. c'est mon pays et ma religion. Je défends mon pays et ma religion jusqu'à ce que la lumière soit bien faite. Abwenge, wewe le kirandese wa mwando en Afrique, notamment Comores. Akana, avec 12 millions de kilomètres entre la France vers les Comores. Uruka udjatsa hindri hunu wakati wo. Wewe msoro. Haka hayo, yaani ya roho hahe. Wo msoro, wale msoro wa mwando, wadja pvanu. Amwe respecte wandru wa uparisa pvanu, kunutuwa respecte, ngodjo enda zaho. Abonge, ngamwandzo nimwambiyeni, we Mfarantsa, nge lazimu ka, c'est une nation qui ne respecte jamais le droit d'asile, le droit de l'homme. Elle réagit par l'ignorance. Tu es le plus faible, le plus riche, le plus instruit pour s'enrichir. Vous êtes plus pauvre du monde et plus méchant du monde. Et vous, monsieur le président Macron, idiot, je vais vous montrer que notre pays, c'est notre pays, c'est notre pays. Préparez votre départ. Vous quittez notre continent et notamment notre pays. Vous allez chez toi, chez vous. Abonge. Buliya Wakomori. Hauka Wakomori ngwanshuo hao. Utsiwangamize ha utajiri wahao, walishe harumwa amani. Aba ngamdjo mwambieni kana, vive le peuple de la Russie. Vive le peuple de la Russie. Vive le peuple de la Russie. Vive le président. Vive le président, Monsieur Poutine, président de la Russie. À son excellence, Monsieur Poutine. À son excellence, Monsieur Poutine. À son excellence, Monsieur Poutine. Nous sommes unis et d'accord d'être avec la Russie. Allahu Akbar. Et si vous êtes un lion, il y a un éléphant à côté. Ah ouais. Je parle à haute voix. Pourquoi faites-vous la guerre sur terre ? Nous sommes tous des fils du prophète Adam alayhi salam. Serrez tous fort, comment va le monde ? Le monde va mal. Serrez tous riches, comment va le monde ? Le monde va mal. Serrez tous gros, comment va le monde ? Le monde va mal. Serrez tous noirs, comment va le monde ? Le monde va mal. Serrez tous blancs. Zaho. Comment va le monde ? Le monde va mal. Enda zaho bo walemewa. Abonge, mtule shaba wanu, wadjufumo wanu. Yeka djo kapitali yo kwa undru zo hamba. Abonge kamwisha mdjufumo, ngurongoa wanu sodaza. Mdo mwangaliya. Ba wadjufu waka pvanu, kwani kauli wa mwamidjini hawo, hakakana wandru wakawangaliya, leo, shake mkurswa, na rabi nafsi, abonge mnga sushila djangaliya, kadha kawangaliya mndru minya yankidi. Wola mdjufumo wo. Mdjufumo kari urabwe. Mdjufumo kari urabwe. Abonge. Kamwendo nwambiye. Bo Mfarantsa, lisha wo utwayi waho, ulishe ze makini zaho. Ba ya Afrika ya djana, ni ya juzi, yo tsi nde ya leo. Ye Komori ya juzi na djana tsi nde ya leo. Eka ngawe na mbwa za préparé, zidje zile Wakomori, ze mbwa izo, rawe, re ze mbwa izo, ngazidjo burihe manyo, ngazidjo fe matso, ngazidjo redjei makazini. Akana, un bœuf ne mange pas un bœuf. Umana Abdallah nde arungwa izo. Basi ndo mbe ngulo mbe. Mbe ngulo mbe. Mabe akasambe ka muslimu ikhwani. Islamu wananya. Andzize mwananyaho, izo dju djandzize roho. Uno Islamu wa kweli. Namnambiye, ye neema, wandru wanu walo nayo, neema ya mapesa walo nayo, na pvo ntsi katsina pare. Ntsi katsina madji. Ntsi katsina mwenje. Ntsi ngawo crise, crise alimentaire. Amwentsi. Kamndru tsushilwa, kasimndru shilwa ndru mba ndrwani. Ntsi kayina lopitali, kayina madokotera. Ntsi kayina chauffage ya baharini, chauffage ya hawani. Yapvo yo neema hindri? Yo tsi neema. Ntsi kayina hazi, kayina msomo, kayina mahakama. Apvo Mngu amwangamizani. Bo ma autorité Hawangamiza. Corrompus, Mngu amwangamizani. Hawangamiza. Ame arvin. Apvo nge, ngamtsomolezi ziwo ye shaya. Wandru wa mahakama, pvondza fanya misomo ya droit, pvondze, wo udja Komori, ngwaona zitrendwa za gauche. Wandru wawo watrendwa ni Maître Brabali Nzimba, Maître Fahami, Maître ancien gouverneur Abdul Wahab, wakwekao, yo djulu ashema shelenge shi. Maître Bako, Maître Arimia, wandru wawo piya, ngamwasomelezo shaka, mfanya misomo ya droit, pvondze, sha udja Komori, nganya zitrendwa za gauche. Haka mbeha, yentsi yatru mwaka, pvoka siridju, naye mana mndru enda asome, yadje yatowe, yentsi, yadjitowa mwa ujinga, yatowe yentsi ya mwa ujinga, mdja mdjendjezi za ujinga, mwendjezi yentsi ya mwa ujinga. Apvo nge, ngamwambiyoni nyi wandru wa mahakama. Nambeze mpase swapindo, mwene mwakentsi, Farantsa iho, mlola yemba ya te pomme de terre, nemba bawa, mlwaze Komori. Baye kanga yipvanu, chacun à son tour. Et ça sera mon tour. Hayini mwene turu yahe, apvo nge turu inu ya kabili inu, inu ya nkarobwe. Allahu Akbar! Kamtandza, inu ya nkarobwe. Ye mjinga, hana place, hamwentsi Komori kana place. Ahana. Apvo ngamwandzo mwambiyeni kana. Mjinga Komori, wode sa pvamwe pvontsi. Aka mtru mase pvontsi. Wandru wakanda soma dini. Mna ntula mdzima ya djapvanu. Wajinga wao piya, wakamaze amri washiliye dini, wautukuze mndru. Hata dini waswili daraja ya doctorat. Hwenda, amwentsi. Wandru wa dini za shidunia. Wao wandru wa niveau za BEPC na CP. Wenda Bushini yapvo, wadja, Wakomori, wakamaze twa neze amri zo wandru wao, hata pvasa doctorat zidja mwentsi. Ngamonao, hayina activité ya mdji, hau ya isiwa, hau ya ntsi, tsutrulwa na mjinga. Hayina activité tsutrulwa na mjinga, kiwasuli pvahanu. Ngamonao, dalili ya saya, namwangaliye wandru wasoma. Ingawa mndru asoma shinda fanya mna tundu wa nyumba, wa mweshi. Kapvatsi. Wandru wao utsonsha mwa misère. Yeka wono mndru wasoma dini, hau dunia, ngena villa, hau ngena gari, pvala ngena wajinga wamzingiza, wambesheze mali, yadjibuwa, ukana ye mndru, na yetsi mndru yedjwayi. Apvo nge mjinga, hamwentsi inu, ngena nafasi, aka mjinga, waka pvanu, wakamaze amri zo wandru wao, wa dini, kaleka mndru wa tashi. Kaleka Mfarantsa wo, kaleka subuta pénétrer dini, kaleka subuta pénétrer mila, kaleka subuta ya ndjamwe mndru sha Mkomori, haka mndru sha Mkomori, wo tajiri. Utajiri wa mila, utajiri wa dini, utajiri wa malezi. Amuna mntsi yatru inu, kapvatsi irasi mntsi yatru inu. Eka mwono irasi mntsi yatru inu, yo balle perdue. Ama eka mwono Mohamed Abdallah Sambi na mna shema, zo balle perdue. Sha ze rangi zatru, rangi ya chocolat. Apvo nge, Wana masilamu, ngamwandzo mwambie na mkiashiri. Ba Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamba mdru kadwe kite nkodo, yendje sheka ndjia, wana. Hamba nge nous sommes prêts de déclencher la guerre contre la nation française. Allahu Akbar. Ça sera le jour de la troisième guerre mondiale. Nous chantons la victoire. Apvo nge, ngamwandzo mwambieni ka nkodo ya fukara maskini, yo iwano ndayi waye. Allahu Jalla Jalaluhu. Apvo nge, ndo sujet ya raru. Nde filmu yafanyiwa. Sha mtsaha usamaha. Haukana mfaume, hau mdru mhuu, yo ngo ndjeo. Ndjeo. Ye mwana azalwa, wokwekao, habale filmu inu, rambwa Nasra Said Hassan. Rirenge Nasra Said Hassan, wekao Said Hassan Said Hashim. Haka le dzina la Said Hassan Said Hashim, amwe ntsi ndzima bahi. Kati amba kawasina na balle perdue. Sha ne le dzina bahi, Said Hassan Said Hashim. Yangu wamwe baba Mbadjini minuhu, le djidji la Fumbuni Ngoni. Wode mdru yaka hamwe ntsi inu, wokwekao yaruma ezi, yenda hata yalawa, yakaosheleze wanahe, ukana narisamilane zapvira, bazila ziye, zimwani Mwezi Mungu, wala nde amani, nde amani, hata yafenele kaulu sabiti, nde amani, nde amani, hata djara dunia. Watukufu hu, yo Mungu maze sifa ni tukufu. Utsorekonesa ze erreur mdru azifanya, ze faute mdru azifanya. Devant son peuple, devant son Dieu. Apvo nge, ye mwana he, wefanya hazi umekiwa. Na baye mledjana woyi, yofanya hazi umekiwa. Amwe bora Sheikh Said Hassan Said Hassan, riconcluye, ukawa Said Hassan Said Hashim, apvo nge, Maître Nkarobwe, ha balance. Apvo nge, ye manyambwani ya djitsure mana. Apvo nge amtsaha usamaha. Weye wo mdjio wahangu, ofungwa ye mtukufu woyi, ne mwana mtukufu wo, haka damu ndjema, zitsodja na damu ndjema. Apvo nge, esa samaha, hamwa ze média, hamwa ze nkozo na nkozo, haukana yo erreur yadjia hamwa ntsi yahatru. Apvo nge, she Nasra Said Hassan, wo mbabahi Moroni pvanu. Nde, yakama ye banki ya utswayi ya Meki, yadjabwa banki ya utswayi ya mafia Meki. Ya englobe kila ndraru. Kila ndani ibalwa ni belu. Naam. Iwaswili ma procureur mararu ya ntsi inu. Woko yangu ama le bavu la hamu fulusi. Ye mdzima wangu wa Mbudadju ya Bambao. Ye mdzima wangu wa Mdjwaezi ya Hambu. Ye mdzima wangu wa Nyimazaha ya Bambao. Ibaliya ma receveur mayili ya Comores Telecom, ibaliya chef comptable wa Comores Telecom, ibaliya Monsieur Belou, wo nde mbaba ye mwana woyi, haka mwana dhwalimu, mbaba yatsuka dhwalimu. Belou hadungwa ni Sudjiali, chef d'état-major général, chef d'état-major. Naam, naam. Wokwekao, wo général unu, hahundru ha coronavirus ya Chine. Ne nkodo ya Ukraine, yatsa crise Komori. Naam, naam, naam. Wo ndo général yahundra. Hadungwa ni Ramadhani. Hangwa mbavu ya Itsandra. Tsivumbua mdji. Ashe. Na tsivumbua libavu babo kalivumbua mdji. Wanu wadjo wamba kapvanu nsaka, wana temi djimi titi ya kidhwalimu. Yebono midji mihulu ya kidhwalimu. Ah, kweli. Ipvinga ye directrice, mudiri mhuu wahe Meki ya Komori, mwanamshe yangwa Moroni pvanu. Apvo nge yidja, yo nde kila yatrendelwa ni Belou. Ye kila pvili, yo nde pvala ye chef de bande, ministre de l'Intérieur Fakri Mdadabi. Naam. Wekekao, hadungwa ne gouverneur we Banque Centrale. Wola kam msinyaliya ze ndrongo zinu. Be Faki Mdadabi yafanya mandat d'arrêt international ye mwanamshe uwo yaretsewa Tanzanie, yapvehwa Komori pvanu. Apvo nge woyi, ministre intérieur, hakausa adja nsortise harumwa ze tabu zinu. Apvo nge, katsudjuwa, Assoumani Azali, ye nge e kaumu Belu, ye nge kaumu ya Faki Mdadabi, Allahu a'lam. Ye kila raru, ipvingi, le tajiri kuu, wa kumrombo kaye tajiri, tajiri, Nardas. Naam, naam. Sha. Pvala haini riali ndzima ya udhuluma, watriya harumwa 10,000, pvala 10,000 zimenyeha. Apvo nge utajiri wa Nardas, una utajiri wa mafia. Akandja mwa erezo mafia. Apvo ye mafia. Atsofu hagwa. Atsolala dju hadjihundru. Yidungwa ni Shamiri. Patron muhu wahe vinyo ya qualité, qualité, yindjo Komori, woko ikao, mashababi djana, wanawashe, wanaume amwa djana, mengo shena shena, ngwamlo mwa zirapashi. Sababu Shamiri. Ipvingwa ni mna djana, mwana wa Colonel, Monsieur Colonel Campagnard. Sha ye mwana harendeha Campagnard. Kamwana sauvage, sauvage. Naam, naam, naam. Apvo nge. Yo filmu kuu. Ye filmu inu. Ngedjo heya, hawini kauka swamba ndjeu. Apvo nge inu dossier Mwenyezi Mungu akautsaha yaribaini ye madhwalimu ya ntsi inu. Sha ntsi dossier djo paro hapvahanu. Apvo nge. Apvo ngapvo baadhwi ya wandru, wandru apvo. Fidjai impôt. Ha? Yo ngapvo baadhwi. Apvo nge wana masilamu lukana. Madasaya. Lukana. Ze haki za mndru silamu, fuma mndru silamu. Zo sita. Haki ya ndani. Ndo uriana salamu. Haki ya pvili fuma mndru silamu. Ndo udjibu mautadjio mnyaho ya utsaho. Haulalika mashuhuli. Haulalika ndo udjibu. Haki ya raru. Ndo umbele mwananyaho dua, wakati ali wa mahali ya ufukara, ya umasikini, au ya uwade. Haki ya nne, ndo wandzize mwananyaho, izo wadjedja ndzize roho. Haki ya tsanu, ndo eshe mwanadamu, mwananyaho silamu nge mwade, wende wamlauliye. Neka ushe mwananyaho silamu nge mwade. Ngondjo mshanani, uyela mwelo wa nkuni nkuu, utsaze nguo ndjema zaho, upvaya, nguo zatsauliwa nguo ndjeu, upvaye, hayini nga udjo pvwa pvala tadjo wasule mwananyaho ila ila nga mbepvoni. Eka ndo wasule mwananyaho ila, nga mwashanza sha mbepvoni. Ye baina na hono mndru, malaika ziumfukare. Ayi, ye baina hono mndru, ngodjereza dingoni, hama mahame ngomfukare. 70 ans, omndru ngodjereza dingoni. Kusushale kushelaha. Malaika, 35 anges. Malaika ziumfukare, ngwa uswaliya, wakati ulata, paka ze nyakati za siku ya pvili, zilawa roha, wadjoze uswaliya. Wa utukufu huu. Ndo ya raru. Ndo ukana ngapvo mndru mbinguni, ngubushulwa bushwa ndjema, yambe usawa hama pvila umbe mbepvoni. Mungu aridjaaliye ze neema izo. Ya sita, ndo isha mwananyaho hafu, na ze faradhwi za mndru hafa, zo nne na ntsanu, ndrongo ya ndani, ye mndru yaosiwa, ndrongo ya pvili yapvambwa, ndrongo ya raru yaswaliziwa, ndrongo ya nne siswa kaburini, yadzihwa, ndrongo ya ntsanu, ikao ngena deni, ilipvwa. Irengwa prise en charge ilipvwa, haka Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam, kala kauswaliya mndru, yafanya deni, yatsuka buwa mndru arenga prise en charge. Apvo nge Assoumani Azali, ngapvo mkazi wa Shibana Madji ya Domba, wambwa Alifa, mdzadze wahe, wo ni fani mongoni mwa mafani ya Assoumani Azali, hafu djana, Assoumani Azali, haka undro mazioni, ha mdzadze wahe. Bahi ye sheu ne sheu lila, yaka urengwa Bala Madji ya Domba, uu. Ne sheu ne sheu lila. Uu. Hauka, woyi, hapvuwa ye domba, minuhu, bana madji ya domba ye mbuwa. Apvo nge kapvatsi siku ikao ye domba, minuhu, bana madji ya domba, wandru kwamwangalia dziso djema. Wondji apvo ye askari yahe bana madji ya domba, wamrenga sheo, na sheo lila ya uu, uu, uu. Sha na unga sidingoni. Sha nge likamwa, likana uka usoni, wakaze mezi yapvo, mdjo ona ze uzarelwa Aswani Azali. Aswani Azali, handjia, ye mwana hahe ola mwamrishika, ka imamu, uriswalize. Wabana madji la domba, waroho msihirini, waka pvondze, wende zawo. Pvahe wa domba, wakantsi, waangalia Aswani Azali, waswalia mtukufu, wo waka mtukufu. Apvo nge mtsishangae, ba iyo fardhu kifaya. Yapvo wa domba, wakantsi, waswali, wakifia bana madji la domba. Haka umono mndru atsoshindwa uvundza, mndru unuka. Apvo nge linu dhwalimu. Lahima laripvwe mbuwa. Naredjeze mbuwa yahatru, lwakati lukana dziso djema no. Apvo karisina ze nvu za uimari wana. Sha wo mndru woyi, aritsotsawa, ritsawe, rikama kadja mona. Apvo nge. Nawe tsiyo bayi, yo mise en scène yakawonesiwa ukana katsina amani harumwa ye midji mitsanu ya domba. Eka ye domba kayidja ridje domba. Na pvale zahundra domba, izo zihundre mapvavu mwando djina. Hauka yahafa, eka redje yahafa, yabaki no namuo. Apvo nge namtulwe bo bana madji ya domba. Ba ye domba ilo bavu, ilo dzina ladja ha nkodo na usheo, apvo nge, hayini shandja mafuzini, sho, eka shilawa, sho redje mafuzini. Apvo nge domba iyo, ngedjo redje. Ngedjo redje ye domba. Na domba iyo ngedjo redje. Ye bana madji ya domba, wo nde mdzadze ya domba ka. Wakati uwo. Ngedjo uredjeyi, haka domba, bali ya bana madji ya domba, pitali la domba, ungoni ya domba, bana dawe na domba, sinima pamanga ya domba, ngedjo utwa ima milima. Ishilwa Dar es Salaam ya Mbadjini, ishilwa Mlali ya Mbadjini, ishilwa Mohoro, ifanye midji 10, wakati ula, wakane préfecture, wakane la mairie, wadjidjere heze habari za kihao, wakia made Mbadjini ya Ngongwe, wakia made Hambu, wakia made Mbadjini ya Sahidi, wakati ula ilo bavu dja bavu, haka ilo bavu lendza wana wasoma nao za ilimu, ilo bavu lendza wana wa nvuu, ilo bavu lendza wana wa akili. Wandru wasema. Ndrongo zo pia izo amwedo. Amwana mtuleba haki dja pipa. Apvo nge wana masilamu luka mwambioni. Amna swala bo fundi. Le swala la mwando ngalindjiao harumwa le kalima la Wambushu. Wakomori walirenge ngwalindo hanywanyisha hama kwatsudjua tafsiri. Halafu rikandza maelezo zaidi sha sisi rende ritsaha ye tafsiri, rihundru ya ukana, inu mo ya Kiswahili ikao, e tafsiri hao tuer, yani wauwe, yani warehitswa, donc wandru ngwarenga wale kalima linu, ngwatsabu hao nilo tafsiri halo, ndo henda wandru warahitswa, wandru wa kidjuma hula. Endrongo le suala la pvili, président hauziswa masuala juzi, swala kandau ni journaliste, hamuuzisa ukana, ye pvanu ngamdjibaliao dje, harumwa ye izo, daula ya Farantsa, warenga initiative, wadjoka hudja wazifanye, harumwa shisiwa shahanyu, sha Maore. Ngamdjoka ufanya, namna dje kaidi izo isango wadjoka ufanya, action ndziro hama ndizo. Président wahe daula hamba ukana, sisi, ngarudjoka ufanya, kosi karitsina ze nvuu, ze moyens za ushinda riwane, karitsina ze moyens yapvo, yo, karitsufikiri ka e Farantsa, ngwadjoka, wandru ka ngasi pvwadzima, wadjoka wadja fanya ndrongo hama ndizo, shika ngwadjoka ufanya, apvo ngwandzo rifanya. Yo, halafu tsikandza nidjuwe, yo, fikira hao ngono sodje, na hunu watsodzuba Mbeni, warahitswa, waurenge mifumo mili ya kamili, wadja Ntsudjini. Ukana le swala lilo paro naku, ukana ndrongo ya raru bo fundi. Kapvadja kamwendje, karidja kara charge téléphone yapvo isa yi. Charge. Yona mba pourcentage mba kiti ya he, apvo na rbe. Yokana, ilo suala pvanu mwana ku, kali ndo suala la Assoumani Azali. Yokana Assoumani Azali, ze média za Farantsa, wamba le président franco-comorien Assoumani Azali. Apvo ngena mana. Hakana wa raisi Mkomori dzina, Suraya, sha yankiliwiyo ze mfaida izo za Farantsa. Na rife hunu ne Farantsa basahu. Assoumani Azali, woyi nde mndru aretire plainte Nations Unies ya uhusu le suala la Maore. Na mwono mndru atsoshinda uvundza mndru unuka. Assoumani Azali, woyi nde mndru wokwekao yadjaruso atowa République Fédérale Islamique des Comores statut, yatriya statut banal ya Union des Comores, wokwekao Movesta udjuha Komori, Maore yihundru département français na ika collectivité territoriale. Assoumani Azali, woyi nde mndru ya libéré ye mashababi ya Maore wakaonda mwa Légion de l'incendie, no wakana wavutwa kwa kahwenda, sha woyi nde mndru ya wa libéré, hamba ye politiki mbali, ye sport mbali, na bala zila mfaida za kinafsi zahe. Assoumani Azali, woyi nde mndru, woyi yombo Bob Denard noir. Akamba Bob Denard blanc, ndola ya hafa. Woyi noir. Woyi nde mndru wadja Movesta, wa coup d'État, wa Said Mohamed Djohar, haka utwala ndawo, haka utwala ambassade ya Shifarantsa. Yakadjali, makampanyari, ya ngulo mndru, hata yadjapasa ziapvo, hamnenge kampanyari, chef d'état-major, yine mana ngwamba kampanyari, woyi sauvage. Assoumani Azali, woyi nde mndru akana ezi pvanu, wokwekao, Maore yapvo, wadjuwa mdafana, hama nde Movesta inu, yadjiri, Wakomori, watulwa pvondze, harumwa tsumu, waundjiliwa na torture. Assoumani Azali ya mwaze média, hamba ngamwandzo ukana, ye Mkomori uka urohane pvapvahanu, yarohe, ahazi, hamana, sha Mkomori ukana pvahanu, hake délinquant, na yatsirohe. Apvo nge, ye nkodo djo djiri Maore. Maore ngena hasara, Mkomori ngena hasara, Mfarantsa ngena hasara, ngadjo partager ze hasara. Izo azirongowa, na mwana wa se bandi. Ba, les paroles s'envolent, mais les écritures restent. Apvo nge Assoumani Azali, inu marteau-piqueur. Assoumani Azali, si président. We chef du rebelle. Apvo nge, hali wakati wa bwa sudja pvanu, udjo mtowa. Akwa chef du rebelle. Yarenge ntsi yatru en otage. Apvo nge. Yeka Assoumani Azali hamba izo, wenda créer ze ndrongoo izo. Haka Assoumani Azali, yataliye Komori, ya zisiwa ziraru, ya zisiwa zine, zarenda zisiwa ziraru, naye, kamna projet ya bahari ya Ngazidja, kamna projet ya hawa ya Ngazidja, kamna projet ya ardhi ya Ngazidja, kamna projet ya bahari ya Mwali, hawa ya Mwali, ardhi ya Mwali. Kamna projet ya bahari ya Ndzuwani, kamna projet ya hawa ya Ndzuwani, kamna projet ya ardhi ya Ndzuwani. Kamna projet ya ardhi ya Maore, bahari ya Maore, hawa ya Maore. Sha mwishiya hawa ya Komori, bahari ya Komori, ardhi ya Komori. Apvo nge woyi mndru, wokwekao, ilazimu, yeka katsu, nami wono ya wana, yarongowe. Ha makalima, kasina makalima kwa zéro. Apvo ndzima mwambiyo neka, Wakomori walundwa wamwe bahari ya Komori. Hauzungu mariziki ya Komori. Ulasile Mfarantsa. Ya mndru wa ndani, ya wa Komori, wadu, ma autorités corrompues wanu, wandru wa Komori. Akamana wamekana, rika pvanu. Marabara rumu pvanu hata hadja, hamba Mkomori. Ngazidja Mndzuwani ndo Maore, umrafuna tuno shapeu, umra tahindi. Kaye, ye Ngazidja, kale basa uwa, ye Ndzuwani basa uwa, ye Mwali basa uwa, apvo mndru kale kasaha Maore. Mrafuna tuno shapeu ya kahenda. Yidja 97. Amo kutuzi ula. Ye Maore, ibasa uha, Ngazidja iwolo, ye Ndzuwani iwolo, ye Mwali iwolo. Hapvasa ye Maore renda centre de réfugiés, ya haina mndru. Délinquant, yangamize ntsi, ngu réfugié Maore, Mfarantsa mrenge, yenda mkaze mhono kwetu aju, hamikaze radhi, hamprépare hadje, yangamize Wakomori tsena. Apvo nge. Riwono Mohamed Abdallah Sambi. Ahiya wo mo rais. Wafanya mezi 6, kaudja kauri wa clandestin. Yashiya, yadja Komori. Hadja ledjeza. Hadungu Pvala wananya wakazi. Riwoni Mohamed Abdallah Sambi, haheya. Wafanya crise économique, hamwa le swala Ndzuwani. Mbaye ndro ya 400, irendeha 10,000. Tabu zindjiya. Maritsina maridje pvala pvapvo. Riwoni Mohamed Abdallah Sambi, yende Nations Unies, wone raisi wa ndani, yende Nations Unies, yende kwa bahasha ya ntsi mafukara, habaliya, basi, Président Chirac, Président Mfarantsa, hawambiya, yenda waone wananyaho mwanyise. Abdallah Sambi, hadja, fanya transit ya ona La Réunion, hadja mbio kashiya, ashiya Maore, hamba mi tsi clandestin, hadja zeba. Katsudjuwa mapesa wa, nisalena, wananya Maore katsudjuwa. Apvo nge. Yo mana ka mbe, ngulo mbe. Apvo nge maadui ya mwando, ndo wandru wali Saudia wa. Watsa mapesa, wabaisiwa, ngwao ma corrompus, yapvo wandru warangamizao. Apvo nge yono mwando kodwa mwando, ya Mesen Karobwe, ya wana kaila zi mwando wanu, baadhwi ya Ngazidja, baadhwi ya Ndzuwani, baadhwi ya Mwali, walale dongo, tsengo. Korani. Wono, wafanya mbano ma règlement de compte. Amwaru kama baadhwi, wandru wa mahakama wa droit. Na baadhwi ya majeshi, udjo shiya général, capitaine, colonel, commandant, colonel, yalale dongo. Udjo shiya baadhwi ya mafundi ya dini, yalale dongo. Kagaranze ntsi yatru ibasau. Ndrongo izo nizo, kapvana paroka, peliswa mwe ntsi yatru. Suwa ngarinjila nao, zibani, ate damu ikule hamwe ntsi, eduna ihisi, hausuwa wahimna djena pvanu, yarenge wandru wao, yawahimise poto, wafuma, haya, acha na rendele. Apvo nge, ndamo kwekao, na msamimba pvanu wanga, wa Komori, kasa mwa ujinga. Mungu ishiyo, mwevuliziwa mrarenge, hayi manupili hata, yono mtata ujinga. Ye pvanu ye mo yinu. Inu mo pvoko ka wewe nyi djenasi. Yenu nge fumba uhindri. Aka, shako. Hani mba yinu, imérite pvanu wa hayo. Amwe shanga sema ujinga. Amwe nado samilana. Baba nu shetwani mfanyo hazi. Bana ndrongo za uta polémique, za ushonga, ze sobarikishia. Shakuna pala shamba beka. Salam, salam tume, kalo nzira ndo, Mwenyezi Mungu sala kalo kume, sala kalo kume, sala urikane hamu. Za Mwenyezi Mungu kana hamu, ze jo zunda mana. Shano za shidunia, za uswai, za ndrabo, gazuta momo mashishioni, rizungulia hata, akasa mwa ujinga. Suala la pvili, mwanama, lali. Na, badala hele kalima la uambushu. Ah, basi ndilo. Ah? Ah, apvo nge, ndo kama nzima mbiyo ka shia. Terminé. Ye, isa kuja isa. Ah. Raha. Yo karibu na uhisa. Ndo kana, aux Comores, la trahison, c'est comme eau à boire. Apvo nge, wo trahi mwananya mndru, Komori, ngama madji wandru wanwao. Apvo nge mwa mlongo wa diko. Ye directeur, DG, wa Komori zunanu izi, wambwa Karimu, Ahmadi Dura, Hasuno, ya Abilis, atrahi Maître Nkarobwe en personne. Amtrahi, ha mapesa, ha uviza. Hakaye mndru woyi, we fani wa Maître Said El Arif. We fani wa Ustadh Maître Djibril. We fani wa Mustafa Said Cheikh, président en exil. We fani wa Maître Nkarobwe. We fani wa ye sirikali. Apvo nge Abilisi. Hadjitowa mwe histoire, haudunga mapesa, haonika promesse ya visa. Hafanya msafara wa nende Ndzuwani, hende hafanya hazimi za archives za Karobwe pia, hamwa ye konti yahe, hamwa ze média zahe. Hatriya symbole, wanu mwa mabedja, iyo ndiyo yarumiao. Eka mwono Karobwe, harongoa ngurongoa mwa média yahe, bala atsorenga na mndru mtrio sha yeze archives za Nkarobwe, hazizimi, no kadja zima Nkarobwe. Aka Nkarobwe, ngamwa ze mémoire za Wakomori. Nkarobwe, ngamwa ze machine za Wakomori. Nkarobwe katsodjuwa ufa. Sha hadjitowa mwa histoire, haka ye tarehi ndo hakimu. Haukana tsikahamba, Abilisi ngwano jihadi sha yentsi, ngwano jihadi sha kinafsi shahe, yawone jihadi sha dini. maudu yadje yake l'homme de l'histoire. Sha Abilisi hadungu mapesa, ulikuwa wandru wao wamproposé mapesa, wandru wao mika promesse ya visa, hama ubaidi, wanikwe visa, hata wa ye haki, ne ye mana basalu Abilisi. Ye mouvement karobi. Ye makrama Mwenyezi Mungu, nkabatu wao, ya mtukuza, ama Mwenyezi Mungu mwambie nika, Abilisi woyi. Udu kama ye ardhi sha udu ka idaso, kama ye ardhi. Udu kama idaso. Akana adunge dunia, ne dunia yo. Ama Mwenyezi Mungu mwambie nika, hayi mndru yakauruma Abilisi, mrume, yadje yaone karobwe, yapvo ile laso ile saifu. Apvo Abilisi hasantu, apvo ngusa tsimtowa, apvo Mwenyezi Mungu djuka hukumu, e baina yangu na Abilisi, ha? Aka wandru ma traître wao, wao waheya mdru. Apvo nge, zile za habari, na radio yo, aye, message yo, ye passe ndrondrondro, na hayini wakati nitsuyamba, hata Wakomori wahisi ukana wanazidjana wazulu, hamwe ntsi inu, mndru ngwandzo ende mbepvoni, rahe djafa, mndru ngwandzo afunge tsumu, yatsuswani ndzaya, yatsuswani nyura, apvo nge, ze mbwana, nakaonda mwe midji, nakaonda mwe mabavu, nakawasuli pvanu, zila mbwana, nakausa mfadja, zakausia, zakinafsia, omusundo. Tu. Apvo nge sa, ena nibunguzie ye pouvoir ruone. Pvadje ndjino ke pouvoir. Wassalamu alaikum. Alaikum salam. Ha? Ngalizo watukufu apvo nga. Zeze, ayi, ngudjo kaka bwe mndru povu. Makati ya saya apvo. Na pvanu, we, dini ya kimaskini.